Mensen, goedemiddag. Goedemiddag, goedemiddag, goedemiddag. Me barwa odi gona alasei. Usabita ki aboysa de Carflow. Ik praat niet omdat ik wil praten. Ik kom niet live omdat ik live wil komen. Als ik live kom, temiko live, mi want taki sama me dama teme trochi. Temo takwa sani, mi want tak sama moet verstami. En dat mek dimi de nanga winti sani. Dimi ko leer sap suma na misrefi. Da mi leri tak a obia tegi mi taki. Mi a kon leke wi, mi a de leke wi. Mi kolek fami mu de, en mi otang lek fami mus de. Na so ayeye leer mi. Di ayeye kiss mi, ayeye no go leer tak kromanti in schrift. Di ayeye leer mi, di ayeye awinti konami, awinti no konami tak mim dewa afkeker fu trasma. Awinti kon fu du esani lek fa amus du. En te awinti tak au chawan boskopu namens den bigi wan den grawan den dede wan chawan boskopu kon jimi. Dat te afiri nak misa de karago, da me ko live. En dan mi hora san dis wan pisi, mi tak man no moko a live disi, usmaka sabi. A live disi mi abif komen even. Anders liever ik geen bijdrage. En ik moet mijn bijdrage leveren. En met bijdrage wat ik ga leveren, aan een collega die voor de tawang. Hoe je? Oké. Moet ik een positie. Drink op watra. Omdat mo wikis ma ai, mo opo ai baka. Fudimi no ga skoro. Fudimi no tekleri, da mo opo ai. Fudimi no kwekanga bigisma in oso, da mo opo ai. Er is wat gebeurd in het binnenland. Eigenlijk alles maar ik probeer voor zijn wat schuldigen. Maar ik wil de schuld aan niemand geven. Ongoloku no blakalik alleen. Zeiden met mi takso. Mina ouro goud busimang. Voor des masano be sabi. Atensa mi go na goud busi was het de jaren 90. Dimi go strong na goud busi. Toch? Dan na de jaren 90 miroko verschillende pressie. Miroka Krikinegi, Miroka Balesula, Miroka Meriam, Miroka na Matawai, Piki Saramaka, Miroka Kwakugrong, Miroka Bronsweg, Miroka 106. Begrijp je? Miroka go to auto, mi sapsana go to. Miroka tunnel, mi sapsana tunnel. Te uluko mi anu jabong, mi apmarki na mi anu. Saide kip sananga mi, na tunnel nak mi. A boy sa es don tagya tide, tide na day, if na mi yuru ben doro, uyere, if na mi yuru ben doro, dan mi no bos don ja tide. Omdat tunnel nak mi ook toen na 106. Aten so uyere takwant aantal man ben dede na compagnie kreeg, dan aten dat ube de na 106, dat dot ube broken nak man dat pe wreed toe. En ik was ook slachtoffer daarvan. Maar Sami wa legu uit tide. O artip chipoko, tide o doe anders. O doe anders tide. Omdat mo taksan lek fasan mustaki. Me condoleer ala desma, sa laswa lobiwang. En misref las tu familie, indirecte familie. Tu neefjes voor mij. Maar allemaal zijn dat na mi familie. Alla den blakka man sawe kar buskondre. Alla den blakka man sawe kar koronman. Alla den blakka man sawe kar paraman. Alla den blakka man sawe kar kauna man. Alla den blakka man sawe kar kwinti alukum juka sa maka. Manga alamala na familie. Omdat die toesot blakka man no da grond tapu. Toesot nengre no da grond tapu. Na wankodo si nenge no mo gadu meke. Tufu a wiri dis no da grond tapu. Na wafa tranga wiri dis no mode. Dus des massa etak bepaalde sani. Me warsko unu taku usap sawe taki. U alamala. Sa Pieter Tosbe taki. Het maakt niet uit van waar je komt. If you moppen naar Afrika, you know a black man. The do you really come from? You are African, you are black man.
Ala kuli sak mopo na India na kuli. Ala Yampanesi sak mopo na Java na Yampanesi. Ala snesi sak mopo na China na snesi. Seide met ala blakaman sak mopo na Afrika ano blakaman. Tewe tak sani uwa analyseer sani. Unom luku asani taki na pe asan gebeur na dape a probleem begin. A probleem no begin dape er. Daarom heb meneer Kosisma mi lever mi bijdrage positief. Usape a probleem begin. Tak de sanis en mit blakamang. Usape a probleem is begin. Tak no to altijd dit ap unus koru lek zwarte ras. A probleem dena unus refi. Uyere? A probleem begin na unus refi. A probleem begin na u mentaliteit. A probleem begin na u karakter. A probleem luku taki fawe libi na ngos refi. Uyere? Dape a probleem begin. Maar dan moet analyseren op Chin San Juno voor a juiste oorzaak voor a probleem. A geval sam sana matawai. De mata kana semdi sa 3 wiri fada watra e pori. En daarom ben ik zeer positief om te praten over dit soort zaken. Ik ga niemand uitschelden. No was man ik mopo na osotide. Dat tak awan nakwama kira strati. Boy if you drink sopi. No amane wiki manteng. Da matak tide mi wan go kirisma. Oké, if ya huurmoordenaar na tratori. Ya bismasa ek mopo bewust. Fugo duwa ogri na wan trawang. Maar if you wiki manteng. Igo suku yu nyang. You dringi. Fu sorgu yu gezin. Ano roof igo roof. Dat wins bijvoorbeeld een fout meki, een technisch fout meki, in een geval van vindprijs in Matawai, dat u moet stoppen voor de nabeschouwing. Jullie moeten stoppen om te praten als het niet even nodig is naar je mofodoro. Dat we tak trafasi. Maar tena Yusrefi de tapa spel, te Yusref de tapa veld, dat je sitaki asansa emit Messi tap a veld, je zou het niet beter kunnen doen. Maar meestal te u gaan naar voetbal, dat we gaan naar tribune, dat we lukken dat we tak skopa bal. Zo a bal bem skopu. Te ino te ina boxring. Te wama e box, ama e doe een gevechtsport, ama e tennis. We chassen zo makkelijk, omdat anotu dat no de na unu, ano unu de ina ring. Dat praten jullie anders. En wat we moeten doen als mensen, vooral op blakka ras like me, laten we proberen te stoppen voor een haal usref neer. In bepaalde tori. Mek u te kwatra ai. Mek u no suka schuld moren naar de voorouders. Maar mek u kies u edeno. Dat u praxeri tak die fouten die gemaakt werden in het verleden. Laten we proberen te herstellen. Dat is 1. Maar weet je wat het grootste probleem is van deze zwarte ras? Het probleem van wat ons is aangeleerd. Sade gansa mafunu be leliwi. Ina bifo. Sambe sa ina verleden. Apis dati u vertek voor losing. Te u los apis dati. Sambe sa ina bifo. Dan mi denk taki u wo vrij. Omdat a sroto voor unu. A go to sroto sa u abi. A dena unu srefi. Dan mo juwan tori. Alti teme takwan tori. Mine luku asani taki. Pe unu blakamang. U de tap wan top. Tap a bergi. Na unu de tap a berga. Moro hi bergi. In grond tapu. If mi no vergis mi ada Afrika. If mi no vergis mi. Dan na unu aba top. Lek blakamang. Na unu aba top. Lek nengre. Maar sa ideng na a probleem fu unu. We pusu srefi pur tap a bergi. Sa anof wasma. A bergi sa we pusu sref puru. Anofu waras. A bergi toppe u de dape. Anof de au kaners wang. A bergi sa u knap dape net tapu. A hoogte. Fu go to sa u knap net tapu. Anof de sarama kaners wang. A go to anof de 20 wang. A go to anof de ma fu Ghana wang. De ma fu Congo. A go to naf unu lek nengre. Lek blaka krioro piking.
a go to naf unu. Ma leksa de ma betaki, we totu sefi fu bigay ede. We pusu srefi puru fu u mentaliteit ede, nanga adjarusu so ap nanga usrefi. En die is dat zo aan van presi nou in een matawai gebied. Dat sa ons doen, dat mek ons doen. Dat u denkt dat er zijn fouten gemaakt, mek u probeer rectificeer de foto's aan van presi. Maar mek ano de tak nou wo fet nanga usrefi. Mek ano de nou tak wo ji usrefi schuld. Mek u stop nanga asan dati. Mek u probeer fu lus usrefi in a tai in sa ude. Laten we proberen zo te leven als mensen. Dan mo broka tori no junu. Zo. Mensen. Te wan juice refi schuld. Zijn jullie vergeten dat geschiedenis er bestaat? We vergeten de geschiedenis voor Sranang. We vergeten de geschiedenis voor verleden. In het verleden zijn we sa. Die de maar voor blakkamang. Voor Afrika. Prati in heel Zuid-Amerika. Zijn de maar misbruiken. Teku lek strafu in grondtapu. Vergeet jullie het stukje. Die papa touchi be singi taki, de pura isriketi na uneki. Dat de kirwanga systeem. We vergiet deze Latino. Deze dat we vergeten. No een pers naf karmi. Fu aksi mi bepaalde sani. Temi wan chawan tori kong, di mikrioro brada nanga mikrioro sa. Mino abma nanga yas nanga das fanodu. Lukumi das ja. Mi das na tama sami pocha mi ganga tapu na mi neki tapu. Dat na mi das. Mi wijsheid no de in buku. Mi wijsheid de in mi tontong. Nanga in mi ati da ik mopo uit mi mofo. Tewe taki dat we zoeken eenheid. Zeg ik altijd het is moeilijk voor unuleke blakkamang kjaru srefi kawang. Asan sa de nengre do in a verleden. Uno jide wet man schuld. Na nengre be ser nengre ji nengre. En na nengre e prati nengre te nou nanga usrefi. Die asan fen presi nou, we yere matawai gebied. De asan bo fen presi ubo yere tak na samaka gebied. Da asan bo fen presi petra nengre de na marwino we yere marwina gebied. Ubo yere godolo, ubo yere Clementia. Uboyere dis uboyere dati nee. A probleem fu asan san fen presi. Ano tide yari asan dis fen presi. Asan nou asan sabe gwen fen presi ba in het binnenland. Maar fostro so wan bigisan nakko in grondtapu. Jaso tak temta grondtapu na Sranang. Los sabe sa a aantal jaren na Bergendal. Pe omen wetman dape be dede na Bergi dape. Dat nou een biggie geschiedenis toe. Maar dat een jang zo met Sranamang. Waaronder Blakkamang. Dat een tori voor umek grap. Maar zeiden mek is dat met takasan disi. Mine chatui drakong. Tussen Libisma. Maar. Asan samotak tide. O wat bon furusma. Maar tide motakeng. Zap say le motaking. A probleem sa fen presitide. Ano arrogeren die is schuld, ja. Dat is niet waar. Asan san fen presi. Ano a vorige regering schuld. Ano Bouta schuld, ja. Ano Santoki schuld, ja. Ano Brunswick schuld. Ano Venetian schuld. Ano demand dat is schuld. O sape a probleem die ik mopo. A probleem begin se strana tek onafhankelijk. Oyere?
Laten we geen negatieve vingeraanwijzingen doen naar geen enkele regering vanaf na 1980. Laten we uitkijken, laten we teruggaan naar onze verleden. Dat we beginnen naar Sefu Strafu. Dit is maar voor de wetman. Dit is wetman Charuk Mopo. Nanga de botoses atef Columbus. Chako Insranang. Dat zal de man doen. Dat de man mekunu. Tot straffen. De man mekunu lek teke safu. Dan hadden we hard moeten werken. Op de plantages. Dat we ataki. A splitsing. Archua poku. Uyere? Uyere? Mensen, een probleem is na 6 à 10 voor strafu. Ube sabitaki, die de man be Charuk Mopo na Afrika, dat de man chade gansa mafunu kompina. Dat de wansa no be mamoro na apina, dat de lowe gwa busi. Dat de wetman, de ready musu, dat makes ma se weer rode baret bijna mine vertrouwding. De konkrumang, sambe lek wetman gag bakasei, sambe lek de wetman gogo, dat de ma bekar de konkrumang. Dat de konkrumang, sambe konkru, be gwego konkru di de wetman, toch? Pe blaka man be lowe, fudide de we watek wipi moro. La sare man du, da a konkru be bige fen presi. A seri be bige seri ben takawa modern word sell out. Be fen presi. Da a sell out sa be bige fen presi, fu money ede. Da nengre be bige seri nengre ji nengre. Masada da wasan sa bigi ses na Afrika. Ses nengre de une gun makandra. Da say de kepsa. Nede lowe. Da a groep dat lowe ga busi. Dat de groep sa lowe go na busi. Dat de ma herkende srefi. Dat ki unu na a matawai lo. Na samaka lo. A okansi lo. A kwinti lo. Neishu lowe go busi. Fude gansa ma funu de lowe. Omdat de robe nangan mananga de wipi na den baka. De lowe, omdat de robe mananga a pijn. Sa de wet ma be vernederding. A de man lowe gwa busi, fu de robe ma teka chochomo anga pina. Sa de man, sa be man de wet ma be dunanga ding. En de tra wet ma sa we kar foto man. Na den be uroko di de wet ma in osso. Omdat ze een betere functie hadden om te bezemen. En na ten dat te sibis ma osso, you na biggie thing. Dat je hebt de tra slaven en de tra blakke man, sabe broko op de koffievelden. Dat na de wan de mataki, de wan sabe broko in song. Weet man bij vernederding. Hollanders moeten hun bek houden. Na laatste kwaliteit volk voor grondtapu, na de witman aan de Holland. Terwijl luku a geschiedenis, sa Holland doen aan asranang. Sa Holland doen aan asranamang. Na de man sawe ji de moro boom presitire na day dat we gebruiken we waardeer de man de taal ete dat in Nederlands. If we sabi sa de wetman doen nga unu bigisma ina verleden. Uno bo pura woord Nederlands moro to back. Met takentide nooit moro ubo play bigite tak we tak Nederlands. Reden waarom? Na Nederlandse taal de man kier de bigisma funu. Nanga Nederlandse taal, de man pina de voorouders funu. Dat die de be mamoro dat de lowe go abusi. Dat die de lowe go abusi. Dat je abi de presi, leke daume. Weet man ne go dape de man teken contract. Dat je nooit moro weet man moest kon dape. Want de san sam sa ina verleden. Sa weet man verneder unulek blakkamang. Sa de doen nanga unulek nengre. Dat tire na dei, dat we vergeten, dat we shua wet maar betere moro usrefi, dat we seru srefi. Dat die we seru srefi tire na dei, dat de was san fen presi, dat in plaats unulek blakama kona wang, fulukufa wo foraming. Dat je want to yapi, sa etak taxman dit op illegaal grondgebied. Die res maar lowe, mopo uit a foto.
Guabusi. Is dat van de bekar ding? Juka. Blauwkop. Dingi Juka. Dat wa foto man op saba verschil. Voor een Saramakaner. Wa Okaner. Wa Quinty. Wa Aluku. Zolang je me op tap say. Yuna Juka. Dat sade man doe. Dat je hebt een groep sa ontwikkelde schrijfja. Zes aten voor pengel. U vergeet sa de NPS tak, sa NPS palu. De Europolitiek partij. Na de potu in een rommel disi. Na de wansambe lekwet ma bellen. Tire na de we pot walo beelden voor de man. We pot walo beelden voor pengel. We pot beelden voor Gandhi. We pot beelden voor disi. De trouwbevolkingsgroepen no doen niks na unu. Na a haat sa unu blakka man. Na a nengre ap tegenover u schrefi. Na dat na amoro bigis kunu. Na a rust dit ap unu. Dat die wa groep no be mamoro. Dat wa tu groep lowe. Trawa ka para. Go vestig. Trawa go na matawai gebied. Go chibri de ede. Fudede no be mamoro na de wipi na de sting. Dat sa de do. Dat sa iedereen den do. Dat de lowe go suku de leti. Dat iedereen go suku de leti. Dat iedereen go suku de leti. Dat sa iedereen de wet ma do. Sa iedereen blakka ma do na de srefi. Dat je hebt trauma dat je go soorde wet ma pe ulowe. Maar die ma mek ulowe in a bifo. De mano saptak dat ap gudu de meku gotang. De man mek de sama ka lowe go abusi, di de sama ka lowe go suku den bestang. Dat de man obe saptak na tap rijkdom. De juka go tang. De no be saptak na tap rijkdom. Want te weet dat juka na alas ma se tampe busi de na juka. Dat tire na di dat de juka aiko oppo. Fudu be shine lek domi. De juka sa be tingi sa no be ap ontwikkeling. Dat de juka dat die go tant ap go to. Dat de juka dat die contant op go to. Dat de juka dat die etampe udu de. Dat de juka dat etampe diamant de. Dat de juka dat etampe be granit de grint. Dat de juka dat etampe meti de. Ala de udu a gudu fusranang. De pede juka etang. Dat die uko shinu taki a zuurstof. Fusranang. Na a benaland. Pede juka etang. Dat uno be ab belangstelling die de juka. Ontwikkeling no be ko in a binnenland. Wat heeft men al die jaren gedaan? Men heeft het binnenland weg leeggeroofd. En ano a regering die si wang. Na de man sam ala de man sam be kong. Sinds na 1975. Ze hebben nooit ontwikkeling gebracht in het binnenland. De liep de man voor binnenland. De no gwa skoro. De no leert tak Nederlands. De man we sapsana de sandati. Dat de behoort is, maar dat op een slimme manier. De man hoort alla de juka voor de juka kan dong. Dat de juka be libi fisi. De juka be libi balata. De juka e libi udu. De juka e libi grint. Dat doe ko shino. Taki de man dat in de laatste kwaliteit libi smasa ube sabi. Dat de man libi de juka dape. Dat de juka bige ontwikkelde. Dat wat taki kon manga domang. Beharwan te. De doma kon koni. Dat kon ma ate brong. En na dat na afeti voor a binnenland. Dat tire na dei. Dat we tak des maar dit op illegaal gebied. Tire na dei dat we tak de maar dit op illegaal grondgebied. Fudu ko sap tak rijkdom die na binnenland. Fudu ko sabi taki go to de in a binnenland. Dat we tak tire na dei. Des maar dit op illegaal grondgebied. Doe ko saptaki a rijkdom a zuurstof fusranang. De in het binnenland. Be udu ek mopo. Bauxiet. Paranam. 100 jaar langer. Paranam vernietig Sranang. Noa ontwikkeling. Sranang. Paranam no chaji Sranang. Noa ontwikkeling. Paranam no chaji Sranang. De ma furu bauxiet. De ma gwenang go to. De ma gwenang diamant. Nooit Paranam asfalteer apassie. Vega afobaka. Ze hadden het moeten doen uit onze eigen zakken. Jullie weten geen land te runnen.
Politiek in Suriname betekent diefstal. Politiek in Suriname betekent neerhalen naar elkaar toe. Politiek in Suriname betekent stelen, oplichterij, bedriegerij. Dat is politiek van Suriname. En ieder komt met een lange das, met hoge hakken en Nederlandse taal bemachtigen omdat ze het goed weten te praten. Daarmee speelt men politiek. Men heeft de Jukas gezet in het binnenland. De Jukas mochten geen ontwikkeling krijgen. Dat de Jukas in het binnenland is sabi van dem nyang, van dem dringi, van dem libi, van dem zorgu de vrouw naar dem ching. Dat zou doen naar de Juka. Ne user a binnenland, omdat u op machti in een foto, omdat u ontwikkelen schrijft door een opleiding zou kiezen de wetman. Dat user a binnenland. Want mi was sabi, if na 106 bent, if na I am gold bent, dape, first desma 106. Mi was sabi, te we ser concessie die desma in het binnenland. If de concessiehouders bent dape first isma. If u tak dape na Balensula, tak u ser wan grensbedrijf, tak de ma e poor go to dape. Newmont, mi was sabi if Newmont, grani moro desma, san de dape na Marwina. De houtconcessies zou we geven uit in het binnenland. Bij de Ingide, zou we Libi, voef de man bij de in vrijheid naar de schreefie. Miwa sabi if de multinationals zou we serie, a fotojas, een teken papiera, een sengo in het binnenland, en die man concessies. Miwa sabi if de concessiehouders, de go dape de nobe saptakisma betan dape. Is dat zo'n probleem? Omdat we hoorden maar voedong. We hoorden binnenlandbewoners voedong. En doordien we hoorden maar binnenlandbewoners voedong, dat we serie papieren, we zeer grondape, dat jullie zijn zakkenvullers, dat uw vrouw naar opching, en nyang en dringen op alle soort luxe libi, dat we zeer aan binnenland, zodat ik desma sabi, dat is manomango ontimoro. Pedesma be gwet onti bakade oso. Desma no mango fisi moro. Pedesma be gweti fisi. Bika taki tak desma na bus meti. Da sawe go leo den bus meti ina busi. Tire na di da san fen presi. Da ya wa sot man da pa manje Spider-Man. Mi de bung na de famiri famang. Ma mana moro wis wasi masande. Omdat hij Yeshitaki na grootheid wansen en doe bepaalde man. Ama ekosi tak desma dit op illegaal grondgebied. Udeka geschiedenisboom. Dogo lukusana illegaal. Isap ote yu dit op illegaal grondgebied. Isap ote na illegaal. Wasan sa yu bay. Wan gron sa yu bay. Je hebt er papieren voor. Je hebt er papieren voor, dan ben je illegaal bezig. Maar je kan niet ergens verkopen voor een goud multinational. Je zeer wat grong. Belibisma etang. Buiten desma om. We tekenen papieren naar fotojaso. In desma gebied. Dan we go tak desma de illegaal. I am good. Newmont. Alla de man sa we ser agro agudu de gudu fusranang. Die de man we ser de concessie. Die de sma. Na fotojaso. Die de buitenlanders. De buitenlandse maatschappijen. Te we ser de grong. Uno saptaki sma beta 106. Uno be saptaki sma. Boy. Uno be sabi. Uno be sabi. Takisma. Betang. Boy. Tewe tak de sani. Uno be sabi. Uno be sabi. Tewe ser a Beneland. Uno be sabi takisma betan dape. Na busmeti betan dape. Na pakira, pingo, yapi, gorilla. Na de wan be na busi. De trasan so be shida pa nou be sap takalibisma.
Uno be sabi. Tak libis mee tan dape. Dat tewe tak takisma de bezig. Dat illegaal grondgebieden. De san zei de dape ano libisma. Tide na di desma no ma onti moro baka de igi oso. We ser a beneland. We teken contract na foto. We teken contract na foto. Da we hebe jiresma. Pede juka be lowego. Dide no be mamoro nanga afeti. Dide no be mamoro nanga afeti. Nede juka lowego abusi. Fube ab de rus. Dide na dey. We live in one modern thing. We go lul des matina binnenland. Fu di usap taki go to dape. Fu di usap taki gudu di na binnenland. Da we go lul des ma dape. Da sondro dat des ma sabi. Dat des ma mus froisi nou. Uit a binnenland. Pedes ma geboren. Pedes ma nyande ontbering. Pedes ma bem libi fu fisi. Fouru. Na a wild. Naf dat desma be libi. Dat tide na dei. Dat we zeer de presi voor desma. Dat we dekati. Ego tak dak desma dit op illegaal grondgebied. If go to na ben dape. Mi de zeker. Van de janunu de na Bersaba. Van de jana para. Feestje Bersaba ja 4 kinder ja. Make them ontdek. Dat go to de na Bersaba. Make them ontdek. Dat go to da 4 kinder. Make de allemaal ontdek. Dat go to de Hannover. Gaan de mensen ook hetzelfde meemaken dat jullie op illegaal grondgebieden zijn? Wisten jullie dat niet? Dus nou een man om go lafu voor Asansa veel pressie. Make de man ontdek. Taki Nikeri op een groot concessie. Bij go to lai. Direct joyere. Dat je de smafu Nikeri schreef. Dit op illegaal grondgebied. Wisten jullie dat niet? Santek desma in binnenland kan tek alasma. En wat tori voor lavusma. En if de man even taki de koni. De op ontwikkeling. Moro trouwen wat we do in het parlement. Zouden jullie bepaalde krobialistische uitspraken niet maken als meneer Cedric van Samson. Of van Samson. Ik vind het jammer dat jullie de wamang ze altijd willen op je programma, want niet de boom dat desma voor jou. Maar dat je zo onontwikkeld dom bent geworden vanwege het billijke systeem. Dat je in een politieke partij zit, wordt je misbruikt om zo tegen je eigen ras te praten. Ik heb Yogi nooit zo leren. Ik heb Yogi nooit gehoord van een mahaal neer zo tapu de kuli lik inschreefie. Ik heb het nooit gehoord. Ik heb gehoord het niet makkelijk dat een Javaan een haal neer zo tapu een trajan panesi. Waarom is het altijd de blakke man? Waar er geld is, ben je altijd illegaal bezig. Omdat jullie daar in het parlement zitten. Jullie zijn zakkenvullers. If alle de boy voor binnenland sakako in een foto, gaat het niet makkelijk zijn in de stad. Juka moest in busi toch? Zou we go lul de Juka in een busi. Van Samson, dankjewel. Koloka manone Samson. Mame liba manji de Laila. Ik vind het erg dat we Sani vindt pressie. Dat je want to slijm man. Sa otaki taki. Desma de illegaal. En nou we op of het naar ons revi. U blakama u stop vet naar ons revi boy. U libi Brunswijk. Unaf kosa man. Unaf kos Brunswijk. Brunswijk no do next. A probleem is no begin a Brunswijk. A probleem is no begin a Bouta. A probleem is no begin a Santoki. A probleem is no begin a de Tramang. A probleem begin zijn stranatek onafhankelijk. Vooral amasa de bekar pengel. De man misbruikt het binnenland. Jaren de man profiteert voor de sma in het binnenland.
Doordien desma bij de onontwikkeld. Dat de man mishandelt desma. De man kiest desma op een slimme manier. Bige lukatori voor kersten. Bige lukatori voor kersten naar Bergendal. Dat kerkie man voor appressie dat naar Bergendal. Op een slimme manier op dat desma no bij de onontwikkeld. Desma no bij ontwikkeld. Dat de man kiest desma naar een zogenaamde gemeente. Dat die na die desma no ma gomoro in het binnenland. Pe desma be lowe die de no be mamoro na nga awipi. Dan nga papira de man e kisi desma sano guascoro. Dat de man e ser ubigis masani. Dat tede doet dati. Dat tide of tamara dat je tak juka boy de illegaal bezig. Mi principe mi lowe. Want sranang no be def no wansma. Strana bedef de wetman be man charu konjaso. Fu poor money nou tapu fu slow fu uit. Tine na die Holland kon gudu. Tine na die Holland kon gudu. Dankzij abba zwarte ras. Uno lek blakka man. Teku presi nou. Uno na a laatste kwaliteit. Wij als zwarte ras. We zijn nergens welkom. Ga maar in de winkels. Ga maar naar Combi-markt. Ga maar naar bepaalde plaatsen. Men werkt niet met zwarte mensen. Men houdt niet van negers. Men doet geen zaken met blakkamangs. Ga bij de autobedrijven. Ga hier bij Artco. Ga bij bepaalde plaatsen. En wie je wat blakkama in een bedrijf. Na camouflage. Men lust geen negers. Vanwege onze mentaliteit. Men lust geen blakkamangs om zaken met hun te doen vanwege ons karakter. Wanneer gaan we eigenlijk opstaan en te kijken wat is fout bij ons als zwarte mensen? Ik geef jullie maar een simpel voorbeeld. Er heeft wat plaatsgevonden bij allemaal moesten in wat diepe rouw. Omdat je praxeer je money ba dat akondre tranga dat je zoekt je money. Natuurlijk de man met qua fout. Er is een fout gebeurd. Want san vindt precies aan op mag. De man rock op je unprofessional, laten we het eerlijk zeggen. De man rock op je unprofessional. Omdat je nog kan de bezig in tunnel. Dat een trauma is spoit in een slang naar lucht toe zee. Het gaat afkalven. Het doet die op broko. Maar uno luka san dat no de. Asan sawo do. Meku utu jusari taki. We leren uit onze fouten. Dat san vindt precies of vindt precies moro. Maar met uno doe vingerafwijzing. Dat dit maar dit op illegaal grondgebied. Wat if go to no ben dape. Belangstellen no bo deji a binnenland. If go no ben die na binnenland. Belangstellen no bo deji de juka. De juka bota a semfasi. Lek van de be deses atevu srafu. En omdat guru de in a binnenland. Dan na binnenland is zorgu foto. Na binnenland mek dem in a parlement. Ere bigi wagi. De allemaal hebben concessie in het binnenland. De Udu Wagi. Suma abdeng. Naf de Hindustan af de Kuli. Suma e pour grend. Bij alla agudu. Eko in Paramaribo. Het binnenland wordt leeg geroofd. Let onder de sma ai. Wordt het binnenland leeg geroofd. Let bakadesma also. De ma een roof a binnenland pier borsu. Dat er is maar wat kom op. Voor bescherm a gebied. Bij de afotrotro. Bij lowe. Let sale be doen aan de ingi. De go kierdeng. Voor die de ma wat kom op die de rechter. De ma wat abwap chimboom bestang. Wat de man etek de udu. De go to de grend. Want passis heeft de man asfalteer. Voor alle de jaren zijn de goudmaatschappijen, de Instranang. Wat hebben ze al gedaan voor de mensen in het binnenland? Geen malle moer. Not iedereen not doet desma in het binnenland. Dami ai. Ik trouwe watra. Dami sari. Van unulet stranamang. En Libi naar Usrefi. Suriname. In een heel Caribisch gebied. Strana namoro gudu kondre.
En toch weer pina. Dat je een groepje sa even reik de schreefie. Dat je een groepje sa even reik de schreefie. Dat je maar even reik de schreefie dat je maar elukus zo in de voordelen. En ja ina kondre, if you know up next, na money etaki. Surinamers zijn makkelijk om te kopen. Geld speelt ons de baas in Suriname. En daarom zijn we in staat ons eigen land, ons eigen mensen te offeren om geld. Want wat men aan het doen is in het binnenland, na offer. Na offer we offer u egisma. Want te ugo ser, te ugo teken de contract. In het binnenland. In het buitenland. Na de goedumang. Dat go tja een ontwikkeling ko in het kondre. Om en is man. En profiteer. Voor de maatschappijen. Zou we tja contact graniet. Alle deze go in het binnenland. Zuma e profiteer voor de goedu. Dat is maar flora. De president go in het buitenland. Go teken contract van olie en fenonu de instranang. Worden jullie er rijk van? Die go bij een pakje brede. Na een winkri. Je go bij een saka alesi. Bijna 300 SRD. Maar olie en feni. Go to e puru. Alla soort san eko in dat kondre. Om hem goedu van kondre e gwe. A volk eko niet ving? Nee, niemand. Niemand. Nobody. Usap suma eko niet ving? Na de man zou we stempot alla jari. Dat de man zou we stempot om de 5 jaar. Dat de man dat eko niet voor agudu stranang. Nanga de familie. Nanga de gezin. In stranang if uno man draya kondre. If uno man draya kondre. Uji a kondre na wat uji. Webaka in a verleden dat use uji a kondre overbaka. Uji a kondre overbaka if na Holland. Of naar Frankrijk. Uji a kondre overbaka man. Want uno let strana man. Uno macha ontwikkelen ko inu igi kondre. Uno macha ontwikkelen kong. Ini a igi fasi fa uno deja ina kondre. Uno man. Isap fa de ma ekisunu. Nanga de langa das. Nanga a pisifu as skoro. Sa de ma denkak de ma skoro. Nanga de titel sa de ma abile doctorandus. Al die mannen daar zijn zakkenvullers. Weten jullie wat jullie met ze moeten doen? Dump de man pot in vuilniston. Go eis de man. Go eis de man baka. Voor a pina sa de man e pina unu. Want niemand wordt er rijk van. Het is maar een groepje. En de rijke mensen die denken dat ze zogenaamd eerlijk komen aan hun gelden. Terwijl jullie eigen land beroven. Jullie stelen. Jullie betalen invoerrechten op een laag pitje. En als die producten al aangekomen zijn in Suriname, worden die duur verkocht. En op het moment dat de mensen moeten gaan controleren in de winkels, krijgen ze een 1000 SRD. Dan gaan ze hun bek houden. Dan spelen jullie dat jullie een land in ontwikkeling kunnen brengen. Politiek in Suriname is des duivels. Politiek in Suriname betekent des duivels. Jullie kunnen een land niet runnen. Want if we nog maar runnen, ege inoso. Van wat runnen we kondre? We roof. We jan vloek money. Na broedu money. Alla de money zou we kiezen naar parlement. Alla de 20.000 30.000 zou we kiezen. Na de commissies in Saoedi, na broedu money, na vloek money, we kudu, na kunu money. Une betekent geen malle moer die u eigen volk. Lek van een boy die redappen in het binnenland. En een roof de man bij roof. Uno kan kaarten maar roofers. No a kuli no ben tape. No a sneezi no ben tape. No a jampanisi no ben tape. Na blakama ben tape. Na krioro na ningre ben tape. Dat is zo'n san van pressie. Uno go doen weken na beschouwing. Uno dwing. Na wroko de man bij wroko. Natuurlijk. Want je een professional systeem van pressie.
pe a no to diskong. Pe misref las famiri na ini. Maar allemaal zijn dapen na mi familie. Omdat die nenge na bi chenchi. Nenge ta nenge. Gado no meke tu nengre. Gado meke wan nengre. Gado mek wan blakaman. Gado no mek 3. Isap zeiden mek uit wan blakaman. 1000 blakaman e bestang. Omdat a nengre fu para no saptak awan nengre. A nengre fu matawais e denk tak ena wan tra nengre. A nengre fu aluku e fen tak ena wan tra nengre. A nengre fu koroni e fen tak awan tra nengre. Dus uit a wan nengre sa gado meki. 1000 nengre ko ontstaan door abo knop denken. Fu usrefi. Daarmee wil ik stoppen. Daarmee wil ik mijn programma beëindigen. Ik hoop dat jullie iets hieruit kunnen leren. Ik ben niet als jullie. Temi om met qua analyse. Dat is doluku a realiteit. Dus een probleem zijn vindt prijs in het binnenland. Ano a regering disi. Ano de vorige regerings. A begin says in a tank die de ma be uroko balata. Nanga die de ma lowe gwi na binnenland. Dat die de saptak dem juka go tantap go to. Dat de juka go de ma ko smeri tak de juka. Bige lukatori fu blauwe meer. A geschiedenis. Says de wet ma be roofstranang. Na says dape a probleem begin. Dat die de juka aiko opo koshitaki. Ey, unu schreef ko kies verstaaf money. Dat die de na de dat we zeer binnenland. We zeer de concessie. Na meti etan dape. We zeer de concessie. Ano libis me etan dape. Die de pisma fu piki saron. Be ko in opspraak. Be de bigi houtblokken e reifsa. Be ala de ingi de dape. Ik dopu go na foto. Omen je bij wa meter udu. Omen je bij gren te wa bouwa oso. Omen je go bij fouru visi. Na woyo. Alla de rijkdom zeg mo in het binnenland. Pe de man e de belastingvrij. De man e pai BTW. Dat de man wa horu dong. Wel a volk sa no. A volk sa de vanaf baka 2000. We zijn niet meer dom. We zijn niet meer dom. We gaan in opspraak komen. En we gaan vechten voor onze rechten. A konfuru. 51 man. No kan gudu. Wa die groep in Srana nomo e gudu. Omdat de man in a osso. Voor a parlement. Bijna a volk pot unu. Da unu e kon gudu. Da a volk e tampina. U denk na so a volk otano. U denk dat na in 48 goede. U denk dat na in 48 goede. U denk na ateng. Sa ube boygi. Sa bakra basitaki. Dat we do. Lek van de boy dat de boy op de vrouw aan de ching. Na uroko de ma bengo uroko. Want una uroko of die de ma in a foto. Dat if wa ongolo kupsa. Dat mek u creepy na nga de man. Maar mek uno kosi. Mek uno kosi. Mek uno kos de man. Mek u creepy na nga de man. En uno di de man schuld. Na nyan de ma esuku. Want roko no de die blakaman in Sranang. Blakaman na laatste kwaliteit in Sranang. Vooral na aragere die sankos dong. Da wis van we taki. Wis van we koswa VP. Maar im luku taki a Sranang volk ap eerder wa oppo yesigi amang. Wis ama be me kwa fout in a binnenland. Wis wa san bem sadak binnenland so oorlog be fin precies op bouten na Brunswijk. Maar mek u luku tak na de tuma dat de ma wa ruim op. Da mek unu alamala lek blakaman. U koma kandra. Da u stem. Te we ga stembus baka. Da u poti sma in Sranang. Sa apwa ati di libisma. Ma uno poti sma sa e proberi. Fu trowe santi inu ai. Maar mek u proberi fu luku di sma. Omdat na de man sa gona skoro e rufunu. Na de skoro man e teken papira. E fu voer binnenland. Na de skoro man e si unu lek domang e vernietig e ser Sranang. Ano de tumang sa de ma wa ruim op. Dan mek u knapu. Mek u apisi dis begin. Lek blakaman. Mek u bouwa eenheid. Mek u bouwa vereniging. Lek Sranamang. Lek Nengre. Fu sorde man taka unu bigisma brudu lonja moro ini wan fudeng. Mi trochi. Mi baro bla. Te wan tradi baka.